Tempatan sementara aja, Be. Kagak, pokoknya kagak. Hah? Orang dari mana-mana datang kemari ke Jakarta cari rezeki, malah lu mau lari ke tengah lautan. Sabar, Bang. Kagak pakai sabar-sabar. Eh Dul, gua kasih tahu sama lu, lu kan orang Betawi, anak Betawi, mestinya lu bangun di kota Betawi nih. Hah? Lu jaga nih kota Betawi. Hah? Orang-orang pada mau datang ke sini, buat sumpek di Jakarta. Lu mau lari ke tengah lautan. Ini kan cuma Cuma apa? Kalau gua bilang kagak, kagak. Titik. Buang tuh surat panggilan lu. Buang. Gua bilang buang, buang. Tuh, buang. Gua sobek sekalian. Hah? Betawi. Sabar ya, Dul. Betawi. Bangkit Betawi. Kita Betawi baru jadi pondasi lari bumi ini. Katakan ribuan nama mereka. Gincu basa-basi pembangunan karena tersebut pemilik sah kota. Kagak sekedar itu. Kita Betawi baru jadi Rut Jakarta. Kagak sekedar tubuh berpangsi Jawa, berkebaya pemanis panggung pertemuan. Kagak sekedar itu. Kita Betawi baru bangkit berdiri menunjukkan dada diri, jadi imam barisan yang datang dan pergi, pemegang balu harapan, pemahat jejak peradaban, jadi peta perjalanan zaman. Kita Betawi baru bangkit mengganti waktu hilang dengan satu genggaman, satu barisan.